Pasal pada menyatakan adab-adab bapuasa. Bermula tiada sah puasa Ramadan itu melainkan jika berniat pada malam Ramadan. Maka hendaklah ia berniat pada tiap-tiap malam seperti dikatanya, nawaitu sauma ghadin an adai fardi Ramadana atau fardi syahri Ramadana, boleh Ramadana, boleh Ramadani. Nah, terserah aja tuh. Hadhihi sanati lillahi ta'ala. Artinya, sahjaku puasa esok hari daripada menunaikan fardu Ramadan pada tahun ini karena Allah Ta'ala. Nah, jadi sebelum kita melangkah jauh di sini mengisahakan tentang pembatal-pembatal puasa. Nah, jadi puasa itu terbagi enam. Nah, cuma sebelum enam tuh padahal terbaginya empat supaya kita tahu nih puasa apa aja nang wajib sagan kita. Nah, pertama dulu puasa itu ada martabatnya wajib. Nah, nang kedua puasa itu ada martabatnya sunat. Nang ketiga puasa itu ada martabatnya makruh. Nang keempat puasa itu ada martabatnya haram. Nah, cuma lantaran ini kita mengisahkan tentang puasa-puasa nang wajib, kita kisahi dulu apa sebab nang menyebabakan kita wajib berpuasa. Nah, pertama, puasa nang wajib itu terbagi enam. Nah, kaitu. Jadi, pertama, di antara yang enam itu adalah sebab masuknya bulan Ramadan. Nah, jadi bulan Ramadan wajib puasa. Nang kedua, nang meolah wajib berpuasa itu karena sebab qada. Nah, itu wajib tuh diqada. Misalnya inya mengqada telimpuas setahun. Misalnya nih, tahun ini kada sawat mengqada. Teka tahun dudi mengqadanya telimpua dua kali puasa. Nah, itu orang itu berarti mengqada dan bayar satu harinya 1 mud. Misalnya 3 harinya kada puasa, 3 hari puasa, 3 mud bayar. Misalnya 2 tahun telimpua. Misalnya tadi kan setahun telimpua ke tahun berikutnya, itu puasa baik mengqada puasa dan bayar 1 mud. Telimpua pulang setahun, artinya 2 tahun. Berarti mengqada puasa plus bayar 2 mud. 3 tahun 3 mud, 4 tahun 4 mud, 5 tahun 5 mud seumur hidup. Amun nang sudah-sudah pang ya taubat ai. Nya ada duitnya dibayari, amunnya kadada banyak-banyak minta ampun dua Allah. Cuma dalam niat hati handak membayar. Nah, jangan sampai kadada niat handak membayar tuh, jangan sampai. Nah, pas meninggal, walhal kadada duit sagan membayar, mungkin di dalam gantungan niat itu Allah Ta'ala lolosakan inya. Allah Ta'ala anggap inya meninggal urang nang sudah bayar. Nah, cuma ada niat dulu. Nah, bah itu yang ketiga, puasa nang wajib itu adalah puasa kiparat. Puasa kiparat itu puasa bayar denda jar bahasa kita. Nah, denda apa? Denda zihar misalnya. Nah, pertama zihar. Zihar itu kayak ini, pian misalnya rahatan beurut-urutan dua bini pian. Sakalinya pian manyambat nang kini, uma-umanya, belakang pian ni mirip banar dua mama ulun. Belakang pian ni nah persis banar kaya belakang uma ulun. Nah, bilanya bepender nang kaitu macamnya dua bini, maka urang itu kena zihar nang ngarannya. Nah, bayar tuh urang tuh denda, berapa dendanya? 2 bulan berturut-turut puasa. Bilanya inya kada bayar denda 2 bulan berturut-turut, inya kada puasa, kada halal bininya bagi inya. Nah, madahkan bini misalnya, uma-umanya artinya, rambut ikam ni mirip banar rambut umaku. Kadada lain. Nah, kaitu. Jadi hati-hati bepander, tu zihar. Nah, nang kedua, sumpah. Sumpah. Nah, misalnya besumpah, bilanya aku bebini, demi Allah, bila aku bebini, aku tulak ke majelis. Nah, kaitu besumpahnya, tapi bebuat demi Allah. Karena kada sah sumpah bilanya kada bebuat nama Allah atau asma Allah. Nah, atau misalnya dengan nama Ar-Rahman, Aku basumpah bila aku babini, nah bila aku babini, aku tulak tarus ke majelis. Lalu inya kada tunaikan sumpah inya tadi, maka urang itu nang apa? Boleh. Nah, ini kada beurutan. Boleh urang itu pertama bayar, bayarnya memberi makan 10 ikung urang miskin nang manganyangi makanannya. Nah, amunnya handak baaturan tu satu mud seikung urang. Satu mud itu selitar kurang, kurang pada selitar. Ngalih ai madahakan. Nah, handak kada betahan lagi 10 litar, anu, 10 litar keluarakan bagi. Nah, 10 urang. Atau memerdekakan budak, budak kadada lagi. Sudah lain zamannya, zaman lain perbudakan lagi, ini urang melanggar sumpah. Atau memberi pakaian 10 orang. Atau bapuasa 3 hari berturut-turut. Nah, ini urang nang melanggar sumpah. Aku basumpah aja. Apabila aku babini, jar. Nah, macam-macam tuh sumpah. Aku kena handak membari kawan duit 200 ribu, jar. Mbah babini habis modal. Nah, kadada lagi, membayari kada kawa, membari makani urang 10 kada kawa, labih-labih membari baju, puasa 3 hari. Nah, ulama berpendapat boleh puasanya kada berturut-turut. Kena hari ini misalnya bahalat kada, bahalat pulang sehari puasa. Cuma kita ini supaya menghindari khilaf, khilafiah baik berturut-turut. Al khuruju minal khilaf mustahabbun. Keluar daripada khilaf itu lebih diutamakan, lebih disunatakan. Nah, 3 hari berturut-turut itu wajib tuh. Nah, jadi puasa wajib itu kada Ramadan aja. Pertama tadi apa? Ramadan. Nang kedua qada, nang ketiga kafarat. Kafarat tadi kafarat zihar, menyambat bini persis nang kaya uma. Itu 2 bulan. Bilanya 2 bulan inya kada inya tunaikan, maka inya kada halal maanu bininya. Nah, menggauli bininya kada halal. Nah, mbah itu yang kedua tadi sumpah. Nah, nang ketiga membunuh orang. Ini kena had jua kena nih. Nah, yang pertama membunuh orang itu misalnya dengan sengaja. Arti sengaja itu orang ini nih bukan orang nang membegal kita, bukan orang yang merampas kehormatan harta benda dunia kita, tetapi kita lantaran dendam dua orang ini, orangnya Islam pulang, kita bunuh, maka orang nang membunuh balasannya dibunuh jua. Itu menurut Islam qisas bahasanya. Nah, qisas. Cuma misalnya maampuni, nah ampun rumah misalnya maampuni dua orang nang dibunuh ini, tetap nang membunuh ini wajib berbuat baik dua si ahli keluarga nang dibunuh tadi, membayar dengan apa? 100 ikung unta. Ayo larangnya penyawaan orang tuh. Larang. Nah, 100 ikung unta tuh jakah seikungnya aja 50 juta umpamanya. 50 juta kali 100, 5 miliar. Kan seikung nyawa aja. Nah, misalnya tah. Bilanya kadada pang, bolehlah diganti sapi? Kada boleh. Bilanya kadada, ganti duit. Duitnya apa? Dinar emas. Berapa dinar? 1000 dinar. 1 dinar itu timbangannya dua emas sama dengan 4,25 gram. 4 gram koma 25. Anggaplah 3 juta. 3 juta kali 1000, 3 miliar. Ayo larangnya nyawa urang. Nah, mbah itu pulang, anu, bilanya kada kawa, duitnya kadada, nah ampun rumah maampuni umpamanya, misalnya, tetap apa kewajibannya? Puasa 2 bulan berturut-turut. Nah, jadi urang nang membunuh urang itu sebenarnya hadnya bunuh balas bunuh. Nah, cuma ngarannya kita tinggal di Indonesia, meumpati peraturan undang-undang dasar, maka kita meumpati peraturan di Indonesia. Ujar undang-undang dipenjara sekian tahun, umpati. Cuma berarti apa? Wajib puasa 2 bulan berturut-turut. Jangan dilapas, misalnya sudah badamai dua nang keluarga, misalnya badamai, misalnya didamaikan oleh keluarga, misalnya mamalas berapa kian juta misalnya, lalu kada puasa lagi, kada, itu lain pulang kisahnya. Puasa itu adalah hak kita dua Allah, membayar itu adalah hak urang nang kita rampas tadi. Nah, jadi kadada dihilangkan, tetap puasa 2 bulan berturut-turut. Atau misalnya salah bunuh. Nah, nang kedua, tadi pertama tadi sengaja, nang kedua ini salah bunuh. Ngarannya syibhul amad, bukan salah bunuh kada, menyerupai membunuh. Syibhul amad ngarannya. Menyerupai membunuh. Contohnya kaya apa? Contohnya misalnya ulun ni sarik dua urang. Mbah itu ulun jijik telinganya, sakalinya mati. Rabah mati. Padahal menjijit ini nih seharusnya kada mematiakan. Tapi entah kenapa waktu itu pas ulun jinjit sakalinya rabah, urangnya mati sakalinya. Nah, ini ngarannya syibhul amad ngarannya. Menyerupai membunuh, padahal kada niat membunuh, tapi mati terbunuh gara-gara perbuatan itu. Nah, sama jua nang kaya tadi, bayar. Kada dihad inya, cuma bayar. Bayarnya kaya tadi, unta 100 ikung, duit 1000 dinar, ataunya tadi, bila kada sanggup puasa 2 bulan berturut-turut, wajib bayar. Atau misalnya tersalah bunuh yang kaya ini, misalnya ulun ngini maambil roti, misalnya ulun bakar roti ya kalo, nah, bakar roti. Mbah itu ulun mitihi di rumah ulun ni banyak tikus. Mbah itu jar ulun ni, bah, baik olah jebakan tikus nah. Sisihakan roti sebuting, campuri racun tikus. Lalu andak di muka sini, datang Amin Latif beelang. Nah, jar Amin Latif, roti nah, nyaman nah, jar Amin Latif kan. Mbah makan, bulik bebuihan muntung. Nah, mati sakalinya sidin. Nah, ini tasalah bunuh nih ngarannya. Itu sama jua. Kaya itu jua sama, 2 bulan berturut-turut. Atau misalnya tersalah bunuhnya nang kini, ulun ni memanah di tangah hutan, nah, contohnya banyak nah. Memanah di tangah hutan. Limbahnya memanah, mengeker punai. Pas mengeker punai, luput sakalinya tambus kena gulu urang di sini nah. Sakalinya urang behera di tangah hutan. Takana misalnya, ini salah bunuh nih, syibhul amad, menyerupai membunuh. Padahal kada handak membunuh, cuma pas kana. Nah, itu tuh puasa 2 bulan berturut-turut. Nah, itu. Nah, nang katiga lagi masalah membunuh tadi kan sengaja. Nang kedua tadi tuh anu, menyerupai membunuh. Banyak tuh memukuli urang. Nabi Musa kan pernah jua kejadian nih. Nabi Musa menagur urang nang berselisih paham, kada mau ditagur karas, dilempang Nabi Musa. Padahal Nabi Musa ni melempang ni kada niat matii, sekalinya rabah mati. Nah, minta ampun sama Nabi Musa tuh tersalah. Nah, nang ketiga, anu, tersalah kada sengaja membunuh. Nah, kada sengaja membunuh. Misalnya kawan behiris bawang, bapanderan do kawan di hadapan, rupanya kawan di belakang ni jahil, ditunjulnya pas tesodok kawan. Nah, mati kawan nih. Nah, ini tersalah bunuh nih. Atau misalnya membawa truk. Nah, membawa truk, nauzubillah, misalnya terdapat urang nang lalu, lalu taranjah meninggal. Nah, ini tersalah bunuh nih ngarannya. Nah, tersalah bunuh pun sama jua kaya itu. Nah, wajib 2 bulan berturut-turut. Pokoknya bila menghilangkan nyawa seseorang, kayapa aja macam alasannya, terkecuali selain daripada urang tu merampas harta kita, kehormatan kita, atau urang itu menghina agama kita, selain pada jihad misalnya, maka itu wajib nang ulun jelaskan kaya tadi. Nah, yang pastinya 2 bulan berturut-turut. Nah, ini kan masalah puasa nih. Mbah itu tuh kiparat tuh. Nah, ada lagi nang maulahnya wajib lagi bayar kiparat, nang apa? Jima di siang hari bulan Ramadan. Nah, makanya di antara anu peguruan kita tuh ada nang madahkan, daripada manangati aja pang. Mun kawa tuh bekawinan jangan bulan Rajab, Sya'ban. Kenapa? Karena keparakan bulan Ramadan. Kalau bulan Ramadan siangnya kada tahan. Hari misalnya hujan-hujan misalnya. Hari pena sunyi misalnya, di rumah baduaan. Nah, kaitu. Maka pangantin hanyar pulang. Nah, nangapa ada pikiran? Nah, iya. Lainnya pangantin lawas. Tikas umanya bemasak gin dihaur abahnya dilaki, munyak abahnya nih, jar. Nah, itu pangantin lawas tuh. Amunnya lagi pangantin hanyar, bini bemasak dijapai ha di pinggang, abahnya, jar. Tuh pangantin hanyar. Bila pangantin lawas cobakan, kada sukrinjing taka muha. Pangantin lawas tuh. Nah, kaitu. Jadi bulan Ramadan, misalnya di siang hari bulan Ramadan, inya ni urang nang kawa berpuasa, kadada uzur, lain musafir, lain urang garing. Artinya urang nang dalam keadaan berpuasa sehat. Lalu misalnya inya jima dua istrinya dan inya batal puasanya itu sebab jima itu, bukan karena minum. Sebab jima itu, bukan karena sakit, bukan karena uzur jadi musafir, maka urang itu membayar pertama puasa 2 bulan berturut-turut. Bilanya kada sanggup, nang kedua memberi makani urang 60 ikung urang pakir. Beri makani. Nah, kaitu. Dan ini jangan dianggap remeh. Kalau pang misalnya kita sebagai urang nang ahli pakih misalnya, lalu kita menghilah, menghilah misalnya, dihilah itu artinya handak berhubungan dua laki bini, lalu minum dulu, mbah itu berhubungan dua laki bini, artinya nih urang nih bujur kada bayar kiparat tapi dapat dosa. Kenapa? Karena inya kada wara memakai ilmunya. Inya tahu pantangannya, bilanya batal, walhasil dalam keadaan misalnya bejima, batalnya bukan karena minum, jadinya kada bayar kiparat, diakalinya minum, nah itu behilah ngarannya. Lalu inya berhubungan, itu urang itu sama dengan menodai bulan Ramadan. Urang nang menodai bulan Ramadan di dunia lepas daripada kiparat, tapi di akhirat inya dapat dosa. Nah, jadi misalnya kita belajar fikih itu wara jua. Arti wara itu menjaga di hukum, jangan memakai hukum itu sesuai hawa nafsu. Nah, ulun ja, misalnya kita jadi ketua apa misalnya, lalu sogok urang, ulun guru ai ja, datang ke sini misalnya, ulun guru ai ja, nih ja dibari urang nang sesogokan duit. Bolehlah guru ulun makai, jar gurunya. Haram, jar gurunya, ikam nya makai masuk neraka, jar. Cuma guru ai, duitnya 5 juta, rencana tadi menjakah ja pian boleh ulun bagi dua dua pian. Ujar gurunya, nah mun kitu ada tiga pendapat, jar sidin. Nah, ini kada wara ngarannya makai hukum. Memakai hukum ngarannya sakahandak hawa nafsu. Nah, jadi walaupun misalnya kita tahu hilahnya, usahakan jangan. Nah, kaitu tuh artinya. Nah, jangan bahilah di situ. Kenapa? Karena ada aja malam hari. Kawa aja malam berapa jam ada lagi menunggui. Kecuali misalnya ada sebab nang mewajibakan inya bejima. Inya nih mahir jima sehari tiga kali, bilanya kada tiga kali mati. Nah, misalnya, nah tuh kada mau am. Nah, itu ngarannya jadi kewajiban inya ngarannya. Nah, urang garing pang, garing misalnya, kan garingnya dasar kada puasa. Dasar inya dari awal inya kada puasa, lalu inya jima di siang hari dengan istrinya, kada apa-apa. Nah, itu. Itu kada apa-apa itu. Siang hari tadua bininya. Karena dasar inya kada bepuasa itu. Nah, cuma hebat jua urang garing nih. Mun garing toh mun di bawah masih cagat. Ya kalo, munnya bujur aja garing tuh inggan gulu aja. Kepala aja nang sakit, di bawah cagat ai. Nah, itu berarti alamat kawa aja lagi digaduh, panjang umur aja lagi umanya ai. Itu bila kaitu. Cuma bilanya neh nang laki garing, japai ha gawilnya kada mau lagi cagat. Nah, pian siapakan itu kain kapan. Nah, tak. Nya garing toh kawa aja lagi. Nah, itu hati-hati kiparatnya itu. 2 bulan berturut-turut, atau bilanya kada sanggup memberi makan 60 orang miskin. Nah, jadi berapa dah tadi? Tiga leh. Anu, Ramadan, puasa qada, puasa kiparat, nang kaampat puasa karena kada bayar dam haji. Haji tamattu misalnya. Lalu inya kada kawa bayar dam nyembelih kambing, maka di Mekah puasa 3 hari, limbah bulik puasa 7 hari. Itu wajib. Nah, itu nang keempat. Nang kalima, nang maulah wajib puasa itu handak beistisqa misalnya. Istisqa pemerintah nang menyuruh, ujar pemerintah, kita sabarataan diwajibakan bepuasa supaya minta hujan. Jar pemerintah, Pak, tapi dengan atas dasar pemerintah nang menyuruh, maka ketika itu wajib inya bepuasa. Puasa istisqa ngarannya, puasa minta hujan ketika pemerintah menyuruh. Nah, itu. Nang keenam, puasa nazar. Nah, jadi urang nang di dalam nazar inya baucap, aku, jarnya, munnya dapat anak, aku puasa misalnya 1 minggu. Lalu pas inya dapat mau baanakan, maka itu wajib dilaksanakan 1 minggu. Misalnya pang inya melanggar, kada sanggup misalnya puasa 1 minggu tadi, maka boleh inya tadi bayar kiparat nang kaya bayar kiparat urang nang melanggar sumpah. Nangapa urang nang melanggar sumpah? Urang nang melanggar sumpah tadi pertama memberi makan 10 orang miskin, atau memberi pakaian 10 orang, atau puasa 3 hari berturut-turut. Nah, kaya itu. Nah, jadi kenapa tadi jadi puasa istisqa itu ada nang mewajibakan nang kaya itu? Karena di antara keistimewaan puasa itu, sumtus saim itu tasbihun. Diamnya urang bepuasa tu tasbih. Nah, jadi bediamnya aja tuh urang puasa tu tasbih. Wa naumuhu ibadatun. Guringnya aja ibadah. Bediam aja urang rahatan puasa, ih, liut. Nah, misalnya kada kawa apa-apa, itu dihitung oleh Allah tasbih. Wa naumuhu ibadatun. Dan guringnya urang nang bepuasa itu ibadat. Nah, limbah itu pang, wa du'auhu mustajabun. Dan doa urang rahat bepuasa itu lakas dikabulakan. Nah, maka dari itu, di antaranya ada urang nang bepuasa itu istisqa, meminta hujan, berdoa supaya dikabulakan turun hujan. Nah, kaya itu tuh. Nah, jadi enam tadilah nang wajib. Nah, ingati, pertama Ramadan, kedua qada, ketiga bayar kiparat, nang keempat puasa karena kada bayar dam menyembelih kambing waktu bahaji, nang kelima puasa karena meminta hujan apabila disuruh oleh pemerintah, nang keenam puasa dikarenakan nazar. Nah, misalnya pian benazar nang kaya ini, aku bilanya dapat arisan handak jiarah ke Tenggarong, jar. Misal, nah, ya Allah, dengan nama pian, nah, ulun benazar, ulunnya ada duit handak tulak ke Tenggarong, baucap kaya itu. Pas tabarong dapat arisan, sekalinya kada ingat banyak beisi hutang. Mana dahuluakan? Tulak ke Tenggarong kah, bayar hutang kah? Ternyata mudaratnya lebih banyak urang nang kada bayar hutang, bayari hutang dulu. Kawalah tulak ke Tenggarong? Kada kawa. Nah, pas kada kawa tulak ke Tenggarong, talanggar ngarannya nazar. Bila talanggar nazar, maka bayar kiparatnya sama urang nang bayar kiparat besumpah tadi. Melanggar sumpah. Apa? Memberi makan 10 orang, atau memberi pakaian 10 orang miskin, atau inya puasa 3 hari berturut-turut. Nah, jadi ingat-ingat pian nang mana ada bisi janji, yang mana ada bisi misalnya nazar, nah, lakasi dikabulakan. Amunnya kada ingat jua misalnya, atau kada tekabulakan, kada kawa, puasa 3 hari berturut-turut. Nah, kaya itu. Karena banyak urang nang melanggar nazar ini bisa jadi ditagur oleh Allah, banyak. Di kitab-kitab tuh banyak dikisahakan. Nah, kaya itu. Nah, sudah tadi adalah puasa-puasa nang wajib. Nah, puasa nang sunat pang itu kena pembahasannya di halaman sebelah. Puasa sunat tuh kena ada puasa tahunan, ada puasa bulanan, ada puasa mingguan. Nah, Puasa nang makruh pang ada jua, puasa nang haram pang ada jua kena pembahasannya. Cuma tadi memadahi kita bahwa kewajiban puasa itu kada datang rahat Ramadan aja. Tapi nang tadi tu nah nang dikisahakan itu wajib dibayar. Nah, nang kaya itu. Ini mengisahakan nah tentang pembatal-pembatal puasa ini nah. Dan batal puasa sebab makan dan minum dan jima. Nah, jima tadi dipadahkan dah kiparatnya. Ya kalo, bilanya inya kada garing, bilanya inya kada musafir, jima di siang hari, bayar kiparat. Nangapa 2 bulan berturut-turut inya membayar. Siapa nang membayar? Bini kah nang laki kah? Laki. Karena biasanya nang bayi betutu itu si laki. Nah, itu jadi laki nang bayar, lain bini. Nah, kaya itu. Padahal biniannya iih jua pang. Iih. Cuma biasanya nang katuju manggahar tu laki. Takusasai, takusasai tilam, jar bini indah, jar bini indah. Sakalinya indah tu artinya indah bagus ya kalo. Nah, kada nang indah kada. Nah. Dan batal puasa sebab makan dan minum dan jima, padahal disengaja. Maka jika diperbuat suatu yang demikian itu dengan lupa, kada ingat, misalnya dua laki bini baragapan, misalnya kada ingat bulan puasa, sakalinya betutui, sakalinya sampai 10 kali. Nah, ini kadanya kada ingat kene. Ini dasar lupa ingatan urang nih. Nah, itu kada papa. Bahkan urang nang kada ingat ketika inya bulan puasa, rahatan makan minum, berarti itu rejeki nang datang dari surga. Nah, kaya itu artinya kada ingat. Atau dengan digagahi urang, dipaksa urang, misalnya bawa laki bini dirampok urang, dirampok urang misalnya ditodong urang pakai pistol. Syarat memaksa tu banyak. Pertama dulu nang memaksa urangnya harus kuat. Nang kedua ancamannya itu ancaman nang dasar mengerikan. Bilanya nang urang nene maancam ancamannya kada mengerikan, nang maancam pulang kananakan, kada sah, kada sah ancamannya. Nah, kaya itu menilainya. Ujar kananakan misalnya umur 15 tahun, pian ja munnya kada anu ulun tapak jar. Sakalinya maasi, maasi lantaran nyaman gawiannya. Nah, ini kada sah nih, karena nang menggagahi inya bukan orang nang kuat. Misalnya kita kawa dengan menggagahi urang itu ternyata kuat kita, wajib kita mempertahankan puasa itu. Nah, ini maksudnya digagahi urang ini dipaksa oleh urang nang memang kuat pada kita. Itu kada papa dipaksa urang. Nah, tetap kada batal. Maka itu tidak batal puasanya. Demikian lagi batal puasa dengan kedatangan haid atau nifas pada perempuan, dan batal puasa dengan sebab menyengaja mengeluarkan air mani, mengocok. Nah, misalnya, atau misalnya menonton film porno. Nah, lalu misalnya kisang kisur dua geguling keluar. Nah, ini bujangan nih, penyakit bujangan. Ujarnya selagi masih ada nang ada, manfaatakan nang ada. Nah, itu buhan bujangan nih ngalih jua. Hati-hati itu. Sengaja mengeluarakan. Nah, sengaja tuh menonton gin sengaja jua berarti. Nah, dan dengan sebab mencium istrinya dengan syahwat lagi keluar mani. Nih, ini pangantin hanyar. Ya tadi kisah di dapur, gawil, gawil laki ragap, ragap. Sakalinya bejurujut. Sakalinya keluar nang laki batal. Nah, ini lanji, lanji, lanji ilmu. Nah, kada lanji wara. Nah, yang itu kena kada tahu dikisahakan. Nah, atau keluar mani sebab memegang istrinya, menjapai wara dua bini tak keluar misalnya. Nah, ini lemah banar nih. Dengan syahwat inya menjapai. Dan demikian lagi batal puasa dengan sebab menyengaja muntah. Nah, ini perhatian. Misal kita muntah, anu, muntah nang sengaja tadi dikuciknya misalnya, muntah keluar, itu batal. Tapi muntah nang kada sengaja pang, misal kita ini tulak, tulak pakai motor dari sini ke Bati-Bati, tahu aja kada tahan bemotor, tulak bemotor, tamuntah misalnya, maka jangan dulu naguk liur. Kenapa? Karena di muntahan itu itu bisa dihitung najis. Muntahan tu najis bila muntahan nang datang dari dalam parut bujur, bila nang masih di sini lain najis, tapi tetap ihtimalkan baik najis baapik. Nah, kanapa? Karena bila inya menaguk pakai liur, sesuatu nang mutanajis atau itu terkena najis, maka sesuatu itu menghilangkan dari najis, di antaranya memakai air disimbur. Jadi kayapa dulu, bilanya muntah jangan naguk liur. Bilanya naguk liur berarti tetaguk najis. Bila tetaguk najis batal. Bilanya muntah bakumur dulu, limbah bakumur hanyar naguk liur. Nah, atau sudah kehausan bakumur, kumur, kumur, hilang banyunya. Kayaknya taguknya. Nah, itu hati-hati lah nang muntah. Kalau imbah muntah, we, we, jam itu naguk liur, jangan. Bakumur kada apa-apa, bakumur. Nah, kada batal tuh. Bersalahan jika berbuat yang demikian itu dengan lupanya. Nah, kada ingat atau dengan tergagahi, dipaksa kawan, nyawa bila kada minum ja nyawa jar, nda tempeleng ya misalnya. Nah, paksa minum, maka yaitu tiada batal puasanya. Dan makruh bagi orang yang puasa itu mencium istrinya. Wallahu a'lam bissawab. Nah, jadi ini pembahasannya kita pikih-pikih melulu nih. Kenapa? Karena ini penting. Karena puasa ini adalah rukun Islam nang ketiga. Nah, bilanya inya kada puasa, berarti urang tuh kada Islam. Nah, itu. Mudahan kita kawa maamalakan sabarataan. Mudah-mudahan kita diberi pemahaman-pemahaman nang tajam, ilmu laduni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan diampuni segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa jiran tetangga kita sabarataan, dimatikan kita dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyah, al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil.